Kab mob sib khi ntawm kev nkauj nraug Noom Nais Theb Noom Nais Thiam, Hom Kaij cia li vas, coj khaub ncaws dawb loj loj, txob txob khaus khaus rau koj tej me chaw mos, koj cov zis koj tso tsw tsw phem, tej thaum hnov ntxais ntxais tas zog ntawm koj tej me chaw mos, tso zis mas tso nyuaj nyuaj tas zog, ua pob ncig koj tej me chaw mos, ua rau koj tsis xis nyob, hnov nkaug nkaug rau ntawm koj tej me ib ce ncej puab, tej me chaw mos zoo nkaus li koob nkaug tab sis tsis pom dab tsi, nyob nkag nkag, zoo nkaus li muaj hmob nkag, tej thaum pom nqaij laim laim, hnov nqaij laim laim tshee tshee, tab sis ntshe tsis pom dab tsi. Kuj muaj kev chua leeg kub qab xib tes qab xib taw, hnov zoj nrees rau xib qwb. Yog tias nej leej twg muaj tus a kas raws li nram qab no ces yog tab tom mob tus kab mob sib khi lawm. Koj noj tsis tau ib yam qab, noj tsis tau ib yam zoo li, noj tus twg ces mob huam, noj tus twg ces mob huam, tshwj xeeb mas yog qaub taub ntoo, tej me pas les kab pib, nab pas nab pus fawm tej no, los mus rau dej me dej txias xws li nab paj pes xij npias, tsiaj muaj tis, nqaij qaib vom, nqaij noog tej no yeej noj tsis tau, noj tus twg ces phim tus ntawd xwb. Yog nej leej twg muaj tus kab mob li ntawm no thiab tab tom cav li ntawm no ces txhob ua siab deb, qhib siab los siv kuv tus tshuaj ntsuab ntawm no tuaj yeem yuav pab tau rau koj kom zoo, tu qab tau. Es nej yog xav tau no ces hu xov tooj rau kuv tus xov tooj 020 7653959, 020 7653959. Kuv tuaj yeem yuav xa tau rau nej txhua qhov chaw. Dhau ntawd lawm yog tias nej nyob rau txawv teb chaws nej xav tau kuv tus Facebook lawm los nej tuaj yeem hu tau rau kuv tus Facebook uas kuv tso tseg rau ntawm no, uas sau tias Muas Da ntawm no. Es muaj lus ua tsaug ntau. Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg dab tuag tshav no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv yuav los nrog zaj me dab neeg Luj Kab. Nyob li Luj Kab ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 419 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 418 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov laug zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Luj Kab ntu 419 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Peb Hmoob ua noob neej nyob rau hauv ntiaj teb no, peb Hmoob yeej yog haiv uas ntse kawg nkaus, yog haiv uas ntse dua ntais. Yog peb ua tib zoo muab tshawb nrhiav mus lawm peb yuav paub hais tias tsis hais txheej thaud los yog txheej niam no, peb Hmoob yeej yog cov uas ntse dua lwm haiv. Peb Hmoob tawm tsam nrog Suav liab, peb Hmoob twb txawj siv ntaj siv riam, siv ntaj siv hmuv lawm. Luag Suav liab nyuam qhuav txawj siv pob zeb siv qws los ntaus los txawb xwb. Peb Hmoob twb txawj tsim foob pob lawm, twb txawj tua phom lawm, luag Suav liab tseem siv ntaj siv hmuv thiab siv hneev xwb. Tab sis vim peb Hmoob cov neeg uas ntse nws muaj tsawg, cov neeg uas ruam nws muaj ntau, thiab peb Hmoob muaj tus cwj pwm uas tsis nyiam kom leej twg tshaj lij tshaj yus, ces nws tsis sib pab txhawb nqa. Pom tus tod ntse tshaj ces npaj yuav muab tus sab tod txov pov tseg xwb. Yog li ntawd ua mus ua los thaum kawg peb Hmoob tej txuj ci thiaj li tau poob tag. Vim peb Hmoob ntse rau lub pob ntseg thiab ntse rau txoj kev xav no ntau dua lawm, ho txoj kev nqis tes nws tsawg dua lawm, ces thaum kawg thiaj li muaj teeb meem tshwm sim. Pob ntseg mas hnov lus zoo kawg, hnov kiag luag taug xav ib qho me xwb mas twb hnov kiag, hnov kiag lawv tham kiag qho sib ceg qhov twg tsis zoo qhov twg xwb mas twb hnov kiag. Yuav nqis tes ua ib yam dab tsi xwb mas ntse tas tas, xav tawm puag pem hauv ntej tag hais tias, Ub, yuav ntsib teeb meem qhov no, Ua li no mas yuav poob peev, ua li tom no mas yuav tsis zoo, ua li pem no mas ib pliag yuav ntsib li no mas yuav phem li tod phem li tid. Tab sis yeej tsis kheev xav hais tias ntsib teeb meem lawm yuav daws li ntawm no, ua yam ntawm no yuav tau yam zoo no los. Teeb meem sawv daws tawm ntsib yam nkaus tab sis tseem ceeb yog yuav daws li cas thiaj li yuav dhau. Lub paj hlwb mas yeej tsis kheev xav qhov no, tsuas xav qhov tsis muaj, tsuas xav qhov tsis zoo los thaiv yus txoj hau kev tas li xwb. Peb Hmoob cov neeg feem coob lawm lawv tsis nyiam thiab tsis kam ntseeg yam uas tshiab tshiab uas lawv tsis tau pom dua los. Tseev zoo tshaj yam qub los lawv yeej tsis khe, thiab lawv yeej tsis quav ntsej. Yog tias txawv yam qub lawm ces lawv ntseeg hais tias tsis zoo npaum qub thiab yog yam uas txawv tsis zoo xwb. Nkauj Xwb os, yog thawj thawj tus poj niam uas nce los ua huab tais, thiaj li ua rau cov txiv huab tais Hmoob me coob leej ntau tus kawg nkaus uas lawv tsis pom zoo, txawm tias Nkauj Xwb yuav caj ces ceev xeem luj los xij. Lawv tias yog tias tseem cia Nkauj Xwb ib tug poj niam kab tas li ntawd los ua huab tais thiab ces teb chaws kawg puas ntsoog xwb, vim poj niam yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tuav tau teb chaws, kom cia li ntiab Nkauj Xwb tawm thiab nrhiav dua tus txiv huab tais tshiab los nyob xwb. Yog li ntawd thaum no cov thawj txiv tsav xwm, cov nom cov tswv uas nyob rau hauv lub vaj loog dej lej dej ntsuab, vaj loog vaj Hmoob tshiab no, thiaj li tau los sib sab laj hais tias yuav ua cas thiaj li daws tau tej teeb meem ntawm no kom tej laj mej pej xeem me thiab cov thawj tsev nroog me thiaj li yuav nkag siab. Ces lawv sawv daws thiaj li tau los sib sab laj nyob rau hauv lub tuam tsev loj lauj. Thaum no lauj, lawv thiaj li los sib sab laj, lawv thiaj li noog rau Nkauj Xwb hais tias, ntxhais vaj ntxwv, zaum no teeb meem los txog li no lawm, peb tsim nyog yuav daws li cas? Vim cov txiv huab tais me no lawv tsis paub txog koj lub peev xwm, lawv tsis paub txog koj lub hom phiaj, tsis paub txog koj li txiaj ntsig, lawv thiaj li tau hais li ntawm no. Yog li ntawd peb yuav ua li cas? Peb yuav xa tub rog mus khoom thiab hloov dua cov thawj tsev nroog tshiab, yog tias leej twg tsis pom zoo ces ua li ntawd los yog yuav ua li cas? Nkauj Xwb thiaj li hais tias, cia nej sawv daws sim hais ib leeg ib sob lus los mus sob, thaum kawg kuv yuav txiav txim li cas. Ho nyob li ntawm kuv yeej muaj zoo tswv yim tseg lawm. Ces txiv huab tais Tooj Kaim uas yog tus thawj tsev nroog nyob rau hauv lub nroog dej deb dej ntsuab hauv no, thaum xub ntawd nws thiaj li hais tias, nyob li ntawm kuv xav mas cia peb hu cov txiv huab tais me tag nrho tuaj es peb ua tib zoo qhia rau lawv, ua tib zoo piav qhov tseeb rau lawv hais tias ntxhais vaj ntxwv yog tus neeg uas muaj peev xwm tiag, tuaj yeem los kav tswj peb lub teb chaws tau, thiab kom sawv daws mloog thiab ntseeg raws li hais, vim tseem muaj cov thawj tub rog loj yog cov uas mloog, tseem muaj cov thawj txiv tsav xwm loj yog cov uas mloog. Yog thaum peb ua tib zoo qhia li no lawm lawv yeej yuav tsum mloog thiab yuav tsum ntseeg xwb. Tab sis nyob li ntawm thawj tub rog Nuj Toog thiab Lauj Qaub nkawd thiaj li pom hais tias peb pom xeeb tsoo ciaj tsoo tuag tiv thaiv lub teb chaws los tau 20 tawm lub xyoo no. Leej twg los yeej paub hais tias txiv huab tais Feej Luj Lam nws muaj ob tug tub ho ib tug ntxhais, tab sis tam sim no ob tug me tub tsis nyob lawm, thiab txoj kev yuav ua tau txiv huab tais yuav tsum yog cov ntshav Hmoob tseem tiag uas yog txiv huab tais cov yeej noob xwb. Txawm yog tub thiab yog ntxhais los xij yeej muaj tsab peev xwm ua tau ib yam nkaus. Yog tias leej twg tsis txaus siab, tsis ntseeg hais tias ntxhais vaj ntxwv yuav muaj tsab peev xwm txaus no ces kom nws cia li qhib kev tsov rog, sawv tawm tsam nrog ntxhais vaj ntxwv. Kuv tus ntawm no mam li yog tus tuam thawj tub rog ntaus thawj hlo mus ntxuav ntag. Ho tsis li ntawd los kom thov caw tuaj sib tawm tsam tau nyob rau hauv nroog Vaj Hmoob hauv no ntag. Nkawd ob tug thawj tub rog ces nkawd txawm pom li ntawm no. Thaum no Nkauj Xwb thiaj li tias, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, nyob li ntawm koj ne koj ho yuav pom li cas? Thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li hais tias, nyob li ntawm nej sawv daws hais los yeej yog. Tam sim no ces qhov ib, peb yuav tsum tau hu lawv tuaj sib sab laj thiab qhia qhov tseeb rau lawv. Qhov tseeb yuav qhia li cas? Yuav tsum qhia kom lawv paub hais tias peb tus ntxhais vaj ntxwv muaj tsab peev xwm yuav tuaj yeem kav tswj tau lub teb lub chaw. Qhov ntawd ces yog yuav tsum tau tso ntxhais vaj ntxwv los ho khaj thiab qhia nws lub tsab peev xwm rau lawv saib ntag. Yog leej twg xav hais tias muaj tsab peev xwm siab tshaj li ntxhais vaj ntxwv ces tuaj yeem los tawm tsam nrog ntxhais vaj ntxwv yeej, ces ua txiv huab tais Vaj Hmoob. Tsis tas li ntawd los tseem tshuav lub laj lim tswv yim thiab. Yog tias leej twg tuaj tw laj lim tswv yim yeej ntxhais vaj ntxwv, ces tuaj yeem yuav hla tau ntxhais vaj ntxwv thiab tshem tawm tau ntxhais vaj ntxwv tawm mus. Dhau qhov ntawd lawm, ntshe peb yuav tau nrhiav ib tug txiv los rau koj ntxhais vaj ntxwv, vim rau qhov lawv hais tias ib tug nab yog tsis muaj taub hau ces yeej mus tsis tau. Qhov niaj hnub nim no lawv sawv tawm tsam coob coob, vim yog koj tsis tau muaj txiv, tsis muaj tus ntaus thawj. Yog tias koj muaj tus txiv lawm, mas tej zaum yuav tsis muaj tej teeb meem no tshwm sim thiab. Mas kuv xav tias ntshe peb yuav tau nrhiav lub koom txoos tshawb nrhiav ib tug txiv rau koj, uas tus txiv neej ntawd yuav tsum yog tus tib neeg uas muaj txuj siab, muaj zoo laj lim tswv yim, muaj lub siab dawb hlub tshua txog teb chaws, txawm yuav yog leej twg los xij. Lawv sawv daws thiaj li tias yog, yog ntxhais vaj ntxwv, peb sawv daws kuj pom zoo thiab. Thaum no Nkauj Xwb thiaj li hais tias, cia ua li ntawm no nawb, hais txog ntawm qhov yuav nrhiav txiv rau kuv mas tsis tau maj, tsis ua li cas. Tab sis hais txog ntawm qhov yuav tu cov plaub ntug ntawm no, ces cia kuv mam li yog tus uas sau ntawv mus rau txhua txhua lub nroog, kom lawv cia li xa ib leeg no li ib tug neeg tseem ceeb tuaj mus soj ntsuam, thiab nrhiav tus neeg uas muaj tsab peev xwm tiag los ua tus txiv huab tais Vaj Hmoob, uas yog peb yuav muaj txoj kev sib tw, tsis hais yuav sib tw tub ntsuj, laj lim tswv yim, kev tu plaub ntug, thiab txoj kev siab ntev siab loj ub, teeb meem ib puas tsav yam. Yog leej twg yog tus tau zeeg ib ces tus ntawd yuav raug nce los ua txiv huab tais vaj Hmoob, thiab cov thov caw cov laus neeg tag nrho ntawm txhua lub nroog me tuaj mus ua tus pov thawj tim khawv thiab tuaj mus ua tus txiav txim plaub ntug. Yog tias thaum kawg kuv yog tus yeej kuv tau rov qab los yog txiv huab tais vaj Hmoob lawm, los yog tau rov qab los yog ntxhais vaj ntxwv lawm, lub sij hawm no peb mam li nrhiav txiv rau kuv los tsis lig. Thiab tom qab ntawd kuv yuav tshaj tawm rau lawv sawv daws hais tias peb tsev neeg xeem Luj tsis tau tag rau kuv, kuv tsuas yog tus los leg thiab tuav tswj lub meej mom mus ua ntej xwb. Peb tsev neeg xeem Luj tseem tshuav kuv txiv tus kwv los yog kuv tus txiv ntxawm Tshaj Luj, tshuav kuv yawg Nuj Txam. Tsis tas li ntawd los tseem tshuav kuv tus nus Luj Xeem Fooj, tsuas yog tias tsis paub tias tam sim no nws nyob rau qhov twg lawm xwb. Yog hnub twg lawv cov no tuaj txog, kuv yuav teeb tsa lawv cov no los yog tus kav tswj vim tag nrho lawv cov no puav leej yog neeg muaj txuj tib yam nkaus, sawv daws yeej paub zoo. Thaum no lauj, cov tub lag tub luam, cov tub sib sab laj hauv no lawv thiaj li pom zoo hais tias ua li ntawd koj los tau kawg. Yog li ntawd peb yuav ua lub koom txoos ko rau hnub twg? Cia li npaj rau xya hnub tom ntej no, npaj sam thiaj sib tw sib ntaus, sam thiaj sib tw laj lim tswv yim, sam thiaj sib tw kev tu plaub ntug, sam thiaj sib tw txoj kev uv raug mob, tiv tshav tiv nag, ib puas tsav yam kom txhij vog. Kuv yuav teeb tsa thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej yog ib tug los txiav txim plaub ntug nyob rau hauv thiab. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Tooj Kaim ces cia koj yog tus los nyeem cov ntaub ntawv. Ho nyob li ntawm thawj tub rog Nuj Toog thiab Lauj Qaub, neb yog ob tug uas saib xyuas kev ruaj ntseg. Ho nyob li ntawm thawj tub rog Tshaj Yeej thiab Laj Xeeb, neb yog ob tug uas tuav tswj tag nrho cov kev sib tw ntawm no tsis pub kom muaj teeb meem. Thaum no lawv sawv daws thiaj li tias txaus ua li koj hais ntxhais vaj ntxwv. Ces Nkauj Xwb thiaj li tau sau kiag tau ib tsab ntawv tiav log thiab coj mus rau cov tub rog lawv qog sau, xa mus rau txhua txhua lub nroog uas nyob rau daim av Hmoob no hais tias kom txhua leej txhua tus cia li tuaj, lawv yuav hloov dua txiv huab tais tshiab vim tam sim no txiv huab tais Fooj Nuj Lam nws tsis muaj txoj sia nyob lawm. Ces lawv yuav nrhiav tus tib neeg uas kom muaj tsab peev xwm, tsis hais poj niam txiv neej los yeej tau tag nrho, sawv cev tam txiv huab tais tuaj mus, es yuav tuaj mus sib tw yog tias leej twg yog tus uas tau zeeg ib ces tus ntawd yuav raug nce los mus yog txiv huab tais vaj Hmoob no ntag. Thaum no lauj, ua rau txhua txhua lub teb chaws Hmoob me li nrab lawv kuj zoo siab kawg nkaus hais tias zaum no txog lub hwj tsam lawm ntag, leej twg los yeej xav ua txiv huab tais vaj Hmoob. Ces nyias thiaj li xa nyias cov neeg tuaj mus. Feem ntau lawm ces lawv tuaj kiag tus kiag tus kiag txiv huab tais. Ho nyob li ntawm ib nrab ces lawv xa tus sawv cev xwb. Tab sis txawm li ntawd los yeej txais tos tib si, vim rau qhov tias cov uas txawm yuav tuaj lawv, lawv yeej tsis tso txiv huab tais mus sib tw, lawv tsuas tso tus sawv cev mus sib tw xwb. Yog tias tus sawv cev yeej lawm ces txhais tau tias txiv huab tais yeej yog tus yeej ib yam nkaus. Thaum no tsab ntawv kuj tuaj mus txog Muas Tsis tib yam nkaus uas yog Muas Tsis yog tus thawj tswv nroog nyob rau lub nroog Suj Sab. Nws kuj hnyav siab kawg nkaus hais tias yog vim li cas tseem muaj tej teeb meem no thiab. Ntxhais Vaj Ntxwv Nkauj Xwb twb yog ib tug neeg uas muaj tsab peev xwm tshaj li thiab txawj ntse kawg nkaus. Yog vim li cas cov txiv huab tais Hmoob no lawv tseem tsis pom zoo thiab sawv tawm tsam li ntawm no thiab. Muas Tsis nws paub hais tias nws yog ib tug qub tub rog Moos Kaus, yog tias nws mus koom tej zaum ntshe yuav muaj plaub ntug. Ces Muas Tsis thiaj li tau xa nws ib tug tub rog thiab tus thawj txiv tsav xwm nrog rau 100 leej tub rog mus koom nyob rau lub koom txoos zaum no, txhawm rau qhov mus ua ntsej ua muag tam hauv lub nroog Suj Sab no tuaj mus xwb. Tag nrho cov nroog uas yuav tuaj mus sib tw zaum no muaj tag nrho yog 100 tawm lub nroog nkaus. Txawm hais tias lub teb chaws Hmoob no yuav yog ib lub me me xwb, tab sis muab suav cov nroog me los mus lawm, yeej muaj ntau tus txiv huab tais me, muaj ntau lub nroog me tag npaum li no thiab ntag. Xya hnub tom qab os, kaj ntug txoog lauj, cov tub rog cov txiv huab tais tuaj txhia txhia qhov chaw tuaj puv npog rau hauv vaj loog huab tais Vaj Hmoob. Chij Hmoob ces txhom nplawg pes ntias, rau cov ntsa tshaj yeej tib neeg ces sib txiv qwb qev coob kawg nkaus. Cov txiv huab tais ib leeg zaum ib lub rooj, ib leeg zaum ib lub rooj npaj tuaj sib tw xwb ntag lauj. Cov lawv xa txiv neej tuaj los yeej muaj, cov lawv xa poj niam tuaj los yeej muaj, tab sis poj niam ces yog 30%, ho cov txiv neej ces yog 70%. Yuav npaj tuaj sib tw sib txeeb ua tus txiv huab tais Vaj Hmoob zaum no ntag. Vim rau qhov hais tias leej twg los yeej ntshaw ua txiv huab tais Vaj Hmoob xwb, txiv huab tais Vaj Hmoob nws tsis nyob lawm, ces nyias yeej khav nyias peev xwm heev xwb. Thaum no lauj, txoj kev sib tw os thiaj li tau pib os, cov chij Hmoob ces txhos dub vog rau cov ntsa tshaj yeej. Cov nruas Hmoob uas txhib ntaus ces nruas ntoog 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 tas hnub tuaj mus xwb. Cov suab raj ces tshuab nrov qig qub cuag li cas. Cov tub rog Hmoob ces sawv ua phej viav ua kab sab hnyiab qw ib suab ib suab nrov hoj nrov hoj nrov hoj no, thiab rho lawv cov hmu los tswm cov phej zeb ntsuab uas nyob rau hauv av lawv puag hauv nrov nreeb nrov nreeb nrov nreeb, ua nws av deeg daws ib tog zuj zus tuaj mus xwb. Cov txiv huab tais me thaum tuaj pom lub vaj loog huab tais Vaj Hmoob tshiab no yog ib lub uas a las kas, yog ib lub uas muaj hwj chim kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd cov tub rog los tib co uas muaj tsim thiab muaj tsab cai coj yam ua nruj kawg nkaus. Lawv thiaj li pib sawv sib tawm tsam lauj, pib caw cov txiv huab tais thiab cov sawv cev tam txiv huab tais tuaj mus sawv sib ntaus sib tua sib kom txuj, kom tswv yim thiab ua. Thaum no lawv sim thawj thawj lwm mus ua rau cov neeg poob mus tag nrho yog 50 tawm leej nkaus, los yog 50 tawm lub vaj loog nkaus. Vim cov sawv cev tam cov vaj loog huab tais me, lawv cov tub ntsuj thiab cov laj lim tswv yim tsis duav ces tau poob tag lawm, tsuas tshuav 50 leej xwb. Tab sis lub sij hawm no ntxhais vaj ntxwv ntxhais nkauj xwb twb tsis tau nqes tes txog li, tseem cia lawv sim ua ntej xwb. Lawv tuaj sim kom txuj li ntawm no tau peb hnub peb hmo sib hlawv liag. Thaum kawg cov uas txuj tsis duav, cov uas laj lim tsis duav thiaj li raug muab rho tawm tag thiab poob tag. Ces cov seem los lauj, zaum no tshuav kiag 10 leej lawm xwb. Tab sis nyob rau 10 leej hauv no muaj ib tug yog poj niam. Ces txiv huab tais Tooj Kaim thiaj li tau los tshaj tsab xov no hais tias txoj kev sib tw no yuav pib sib tw mus, yuav xaiv kom thaum twg tshuav peb leeg zaum kawg lawm xwb. Ces peb tus ntxhais vaj ntxwv uas yog txiv huab tais Vaj Hmoob tus me ntxhais ntawd mam li sawv los tawm tsam nrog nej sawv daws. Tom qab uas tawm tsam yeej tub ntsuj lawm mam li mus tawm tsam laj lim tswv yim, kam saib xyuas kev laj mej pej xeem thiab kev uv kev ntoo ntawd. Thaum no ces lawv thiaj li sib kom txuj sib tawm tsam dua ib zaug ntxiv lauj. Cov neeg no puav leej yog tib co uas muaj txuj siab siab, tsis hais ntaus nrig luaj xeeb, ntaus ntaj tua hmuv, los xij thiab ntaus hlua los kuj tshaj li kawg nkaus. Tab sis hnub no twb yog hnub thib peb uas yog hnub kawg lawm, lawv thiaj li sib tawm tsam tib pliag ntev loo xwb thaum kawg muaj xya leej thiaj li tau swb thiab poob mus lawm. Ces tshuav peb leeg zaum kawg. Peb leeg no muaj ob leeg yog txiv neej, tab sis muaj ib leeg yog poj niam. Tus tub txiav txim thiaj li tau los nyeem hais tias tam sim no tshuav peb leeg lawm xwb, ces yuav cia tus ntxhais vaj ntxwv uas yog Nkauj Xwb ntawd los sawv tawm tsam nrog peb leeg ntawd no. Tab sis nws yuav tsis yog los tawm tsam nrog ib leeg ib leeg, nws yuav tawm tsam nrog peb leeg neeg no thooj txhij ntag. Ua rau lawv plhom siab kawg nkaus hais tias peb tus no yog peb tug uas muaj txuj tshaj li tshaj plaws los ntawm 100 tawm lub vaj loog. Ntxhais vaj ntxwv tshaj li luaj twg, ua cas tseem muaj cuab kav los cug tes nrog peb leeg no thiab? Mas cov neeg feem coob lawv yeej xav pom ntxhais vaj ntxwv Nkauj Xwb lub txeej teg cov txuj ci kawg nkaus hais tias tshaj li luaj twg. Ces lawv sawv daws kuj ntsia kawg nkaus lauj. Thaum no Nkauj Xwb uas hnav ces khaub ncaws huab tais os, ntoo lub kaus mom kub nyob rau saum taub pliag, hnav ces khaub ncaws tshaj sab ntev ntev, nws thiaj li sawv tsees saum nws lub rooj los mus. Cov tub rog thiab cov ntxhais txib uas nyob rau ob sab thiaj li muab kiag Nkauj Xwb lub kaus mom hle hlo thiab hle zog Nkauj Xwb lub tsho tshaj sab ntev ntev khuam cia kiag rau ntawm lub rooj. Ces Nkauj Xwb maj mam nqis tuj tauj tuj tauj tuj tauj raws kab ntaiv ntawd los rau hauv no thiab nce hlo los rau saum sam thiaj. Thaum no los txog ntua rau saud ces txawm muaj kiag ib tug tub rog nqa kiag tau ib rab ntaj los mus rau Nkauj Xwb. Nkauj Xwb thiaj li tuav nkaus rab ntaj ntawd los rau ntawm tes thiab Nkauj Xwb thiaj li hais rau lawv tias, Sam feej, nej sawv daws, tiag tiag lawm kuv yeej muaj ib rab ntaj uas yog rab ntaj txob laim nrog kuv tas li, tab sis rab ntaj ntawd tsuas tseg tua yeeb ncuab xwb vim yog ib rab ntaj uas muaj hwj chim thiab ntse heev, txiav tau txhua hom hlau. Kuv thiaj li tsis siv los tawm tsam nrog nej, kuv yuav siv rab ntaj rog dig ntawm no los tawm tsam nrog nej xwb. Nej tsis txhob rhiab tsis txhob ntshai thiab tsis txhob zam li ntag. Muaj txuj li cas yeej meem nthuav kom kawg nkaus tuaj mus ntaus tas ntua li hais tias nej xav tias kuv yog nej tus yeeb ncuab npaj tua pov tseg xwb. Lawv thiaj li tias, Sam feej koj ntxhais vaj ntxwv, ntshe peb yuav tau ua siab koj me ntsis lawm. Thaum no lawv peb leeg thiaj li los vij zog tag nrho rau Nkauj Xwb. Tus poj niam mas nws siv txoj hlua, ho ob leeg txiv neej, ho muaj ib tug ces yog tub ntsuj nqa hmuv, muaj ib tug ces yog tub ntsuj nqa ntaj. Lawv peb leeg no muaj ob leeg, ob tug txiv neej ntawd yog tub huab tais tag nrho, tab sis tus poj niam yog tus sawv cev tuaj xwb. Lawv peb leeg thiaj li dhia rhawv rhees thiab ntaus lawv cov cuab yeej tuaj mus rau tom Nkauj Xwb tam sim ntawd. Ua ntej tshaj plaws yog tus poj niam, nws teb nplaim nws txoj hlua nyiaj tuaj mus rau tom Nkauj Xwb. Nkauj Xwb thiaj li dhia rhees ntswj lees rau sab saud, rov qab los txawb ntua. Tus uas tub tua ntaj twb teb laig nws rab ntaj tuaj mus rau tom Nkauj Xwb. Thooj txhij tam sim ntawd tus uas tub nkaug hmuv twb teb nkaug nws rab hmuv tuaj mus rau tom Nkauj Xwb lub duav. Nkauj Xwb thiaj li nyom kiag nws lub duav, tig loo ntxeev tiaj ua rau rab ntaj chwv npliag ntawm Nkauj Xwb ntsej muag tuaj mus, ho rab hmuv ces chwv npliag ntawm Nkauj Xwb nrab qaum tuaj mus. Nkauj Xwb thiaj li tsa hlo nws sab taw los ncaws teb tus tub tua ntaj thaub ncho, thiab dhia ntswj lees taug lees rab hmuv rau sab tod, lwg zog sab caj npab ntawd rau pem nrov phooj rau tus yawg nqa hmuv ntawd qab pob tseg ua rau nws thaub ncho thiab. Tus poj niam uas nplawm txoj saw hlau tuaj mus, nws twb teb fiav si nws txoj saw hlau tuaj mus ceev li ceev, uas yog txoj saw nyiaj ntawd tuaj mus rau tom Nkauj Xwb. Nkauj Xwb thiaj li pliab zog thiab dhia ntswj lees ncaws tuaj mus rau tab chais uas nyob rau pem hauv hmuv teb nrov npeeg rau sab tod ua rau txoj hlua ntawd fiav si mus nplawm av teg ua nws av ya txig nqus xwb. Cov txuj ci ntaus hlua ntawm no, Nkauj Xwb los puav leej kawm tes los mus lawm, nws nkag siab txoj ncauj ke hais tias yog nplawm tuaj li cas, yuav yoog li cas, yuav zam li cas, yuav ncaws li cas thiaj li tsis raug yus. Lawv sib tawm tsam yam ua hnyav kawg nkaus lauj. Thaum xub lawv pom peb leeg no tawm tsam xwb lawv twb qhuas tshaj li kawg nkaus li lawm, tab sis thaum lawv pom tawm tsam nrog Nkauj Xwb ces zoo nkaus li nyuam qhuav sib nrwg nroos nrog Nkauj Xwb xwb, yam ua hnyav kawg nkaus. Lawv sib tawm tsam ob peb teg ntev loo ntshe yuav muaj txog li 10 tawm nkauj ntag, ces tus poj niam ntawd thiaj li teb npleeg nws txoj hlua tuaj mus rau tom Nkauj Xwb. Nkauj Xwb thiaj li muab nws rab ntaj los cug loo ua nws nrov nreeb txoj hlua ntawm kauv yeem khi kiag tau Nkauj Xwb rab ntaj lawm lauj, ua rau Nkauj Xwb muab chua zoj tom no, ho nws chua zoj sab tod ua rau txoj hlua nyiaj ntawd nres nrees nruj nreem. Thaum no tus tub nkaug hmuv thiab tus tub uas nqa ntaj nkawd thiaj li thooj txhij nkaug thiab tsuav nkawd rab ntaj rab hmuv tuaj mus rau tom Nkauj Xwb. Nkauj Xwb thiaj li dhia ntswj lees teb tuaj mus ua rau nkawd rab hmuv thiab rab ntaj tuaj mus raug kiag rau ntawm Nkauj Xwb rab tib yam nkaus. Nkauj Xwb thiaj li muab ntswj lees ua rau nkawd rab hmuv thiab rab ntaj raug txoj sia nyiaj ntawd muab khi, sawv daws daig tag nyob rau ntawd. Koj los chua koj rab tsis plam, kuv los chua kuv rab tsis plam, tus uas nqa txoj hlua los chua npaum cas los nruj nreem. Plaub leeg los sib daig ua ke nyob rau hauv, ua rau koj ntsia kuv kuv ntsia koj, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Thaum no Nkauj Xwb thiaj li muab nws rab ntaj teb chua zoj lwg zoj rau hauv qab, ua rau txoj hlua plam plaws thiab nkawd rab ntaj thiab rab hmuv plam plaws, tab sis lawv peb leeg nkaug nruab nroos los rau hauv, plawv los yug luag sib tsoo. Tab sis txoj saw ntawd tseem khi ob tug neeg ntawd rab ntaj thiab rab hmuv ua ke. Nkauj Xwb thiaj li dhia rhees txij nkaus li taub hau rau saud thiab los txawb ntua rau ntawm txoj saw ntawd, txawb ntua ib sab taw tsuj kiag txoj saw ho ib sab taw tsuj kiag rab hmuv, ua rau lawv peb leeg tseem rub nruj nreem. Nkauj Xwb sawv nyob kiag rau saum lawv, ho Nkauj Xwb rab ntaj ces twb nkaus rau tus nqa rab ntaj lub taub hau, ua rau lawv sawv daws ces nres tag, ntsia tuaj mus rau Nkauj Xwb. Tsis hais cov saib los yog cov uas nrog Nkauj Xwb tawm tsam ces qhov ncauj haum qe tag, npuaj teg nrov npij nplij nploj nploj hais tias, Ub, tshaj li tiag tiag, tshaj li tiag tiag. Tos ho tau ua ntxhais vaj ntxwv thiab los yeej tsis yooj yim. Nkauj Xwb thiaj li dhia ntswj lees txawb ntua rau hauv av, thiab hais rau lawv hais tias thov txim thiab uas ua siab nej me ntsis lawm. Lawv sawv daws thiaj li nyo hau nyem thiab tsa kiag tes hais tias, Huab hwm koj ntxhais vaj ntxwv, koj txuj ci siab tiag tiag. Thaum ntawd ces tus tub nyeem ntawv thiaj li los nyeem ntawv kiag hais tias, Txuas ntxiv tom ntej no mus, txoj kev yuav sib tw tom ntej no yog txoj kev yuav sib tw los ntawm tawm lub laj lim tswv yim hais txog kam kev tsov kev rog. Lub sij hawm no ces thiaj li muaj kiag ib tug tub rog uas zov rooj vag, yog ib tug tus thawj tub rog loj thiab thiaj li khiav sa las los caij luam lus kiag tias, Thov caij luam lus lauj ntxhais vaj ntxwv lauj. Tam sim no cov tub rog Suav liab tau coj tub rog tuaj li 200 txhiab leej tuaj sab qaum teb tuaj, tsoo nyob rau cov nroog sab qaum teb tuaj tab tom yuav txog peb lub nroog no lawm. Cov tub rog Moos Kaus coj li 200 txhiab leej tuaj thiab, tab tom tuaj puav peb vim lawv paub hais tias peb tab tom tuaj koom txoos nyob rau no zaum no peb yuav ua li cas lauj. Thaum no ua rau cov neeg uas tuaj koom lub koom txoos hauv no lawv ceeb kawg nkaus, sib nthe hij hij huaj huaj, sib ntxhi vim vim voog voog, yuav cas yuav cas zaum no yuav ua li cas. Ntxhais vaj ntxwv lawv cov neeg uas nyob rau saum sam thiaj los kuj ceeb zom zaws thiab. Thaum no thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li tias, Lub sij hawm no yog lub hwv tsam rau nej sawv daws ntag, peb tug tub sib twv los tawm tswv yim seb peb yuav ua cas thiaj li cug tes tau cov yeeb ncuab no. Cov tub rog Moos Kaus tus thawj coj yog leej twg, cov tub rog Suav liab tus thawj coj yog leej twg? Ces tus tub rog ntawd thiaj li los caij luam lus tag nrho thiab qhia hais tias, Suav liab cov thawj tub rog los yog cov loj tuaj mus ces yog tub huab tais Yeev Cij, tub huab tais Huav Tij thiab Heev Tij, nrog rau lawv ib leeg xya tus leej tub rog, xya tus thawj tub rog tsov uas muaj txuj tshaj li thiab. Lawv tsoo yam nrawm thiab yam ceev kawg nkaus tuaj li lawm, lawv vam hais tias leej twg yuav yog tus huab tais vaj Hmoob los tsis kheev, lawv yuav tsoo kom tag thiab tua kom tau cov tub rog Hmoob kom tag xwb. Ho nyob li ntawm Moos Kaus cov tub rog, ces yog txiv huab tais Tses Kis Khas yog tus coj tub rog kiag ntawm nws tus kheej ntag thiab nws sau nws cov thawj tub rog uas muaj txuj tshaj li tuaj coob leej ntau tus kawg nkaus li. Thaum no lawv peb leeg seem ntawd, tus nqa ntaj thiaj li tias, Yog lawv tuaj coob npaum li ko, peb yuav ua cas tawm tsam yeej? Tam sim no yuav sau ntawv mus thov kev pab ntawm txhua lub vaj loog xa tub rog tuaj mus los yeej tsis ncav lawm. Yog li ntawd cia li faib cov tub rog nyob rau vaj loog no faib ua ob pab mus cug tes rau cov yeeb ncuab ntawd. Ces tus nqa hmuv thiaj li tias, Tsis tau, cov tub rog nyob rau vaj loog no, txawm nws yuav muaj txog 4,000 tawm leej tub rog, 400 tawm txhiab leej tub rog, los yog muab faib mus li ko lawm, es leej twg yuav yog tus coj, leej twg yuav yog tus ntaus thawj, thiab peb twb tsis paub tias cov yeeb ncuab ntawd lawv tuaj li cas tuaj. Tsis tau, kuv xav hais tias peb yuav tsum tau xaiv kom tau cov thawj tub rog, es muab cov tub rog xa tawm mus nyob rau sab nraum teeb yeej tub rog tod ua ib pab pawg xwb. Tab sis tus poj niam uas nqa txoj hlua thiaj li hais tias, Kuv xav tias peb tsis tas yuav tawm mus kiag li, lawv yog cov tuaj deb tuaj, peb tsuas yog kaw rooj vag tos. Lawv cov zaub mov yeej yuav tsis kav noj lawv ntev, thaum twg yog lawv cov zaub mov tag, lawv sab lawv qaug zog lawv thim rov qab lawm, peb mam li raws tua xwb. Lub sij hawm no thiaj li ua rau peb tsis qig tub rog, thiab cia li khaws yeej yam uas dawb dawb xwb. Lawv peb leeg no muaj peb lub tswv yim sib txawv tag nrho, tab sis nyob li ntawm Nkauj Xwb thiaj li teb ntua hais tias, Nej yuav txhawj ua tus dab tsi? Qhov ciam dej ciam av uas niaj hnub nim no cov Suav liab nyob no yav tas dhau los yeej yog peb Hmoob li av. Qhov ciam dej ciam av uas Moos Kaus nyob niaj hnub nim no yav tas dhau los yeej yog peb Hmoob li ciam dej ciam av. Lub sij hawm no peb tab tom nrhiav ib tug coj txhawm rau qhov yuav rov qab mus tua Suav liab txeeb kom tau peb cov ciam dej ciam av rov qab los. Yuav rov qab mus tua Moos Kaus txhawm rau qhov txeeb kom tau peb qub txeeg qub teg qub liaj qub teb rov qab los. Lub sij hawm no nkawd ob leeg tuaj ua ke, yog lub hwv tsam uas zoo heev, peb thiaj li tsis tas yuav nkim sij hawm mus tua ib pab dhau ib pab, cia li siv tib teg sua zog ob leeg. Kuv qhia rau peb tias peb tsis tas yuav nkim kev tsov rog kiag li. Lawv ob pab neeg no yeej tsis yog phooj ywg, yeej tsis yog txiv tub uas yuav sib hlub. Lawv npaj tuaj tua peb, tab sis lawv yeej tsis sib haum ib yam nkaus. Yog li ntawd, peb siv lub tswv yim uas cia li muaj ib tug pob txha pov rau hauv nruab nrab kom ob tug txiv dev los sib txeeb pob txha es cia li sib tog. Thaum twg yog nkawd sib tog sab lawm, peb cia li khaws xyeem sua zog thiab tua ob leeg xwb. Ho yog peb yuav cug tes nrog ob pab tub rog li nej hais ntawm ko, peb yuav yuav cug tsis tau, thiab yuav yog ib qho ua rau peb cov tub rog muaj kev puas tsuaj loj heev. Yog li ntawd txoj kev tsov rog, yog tias koj muaj tswv yim tsim nyog yuav tau siv tswv yim ua ntej, tsis tsim nyog yuav tso cov tub rog mus sib tawm tsam yam ua ncaj ncaj kiag li. Tub rog cia li nqa ib tsab ntawv los, kuv yuav sau xa mus rau thawj tub rog Mus Tsis los yog txiv huab tais Mus Tsis. Txiv huab tais Mus Tsis yav tas dhau los kheev yog cov thawj tub rog Moos Kaus. Yog li ntawd, kuv yuav xa ib tsab xov ntawd mus rau Mus Tsis kom Mus Tsis cia li coj tub rog sawv tawm tsam cov tub rog Suav liab nyob rau nram qub qab tam ntua li Moos Kaus, uas yog tias nws sawv tawm tsam txhawm rau Moos Kaus, txhawm rau qhov kom Suav liab nws npau taws thiab txhawj thim rov qab, ces nws yuav sawv tawm tsam cov tub rog Moos Kaus thiab thaum no nws yuav tsis quav ntsej peb lawm. Yog thaum cov Suav liab pib xub qhib kev tsov rog nrog Moos Kaus, ces Moos Kaus lawv yeej yuav tso peb tseg thiab sawv tawm tsam nrog Suav liab. Lub sij hawm no ces kom Mus Tsis nws cia li tsoo sab pem qaum tuaj, peb mam tsoo sab qab no mus. Lub sij hawm no nkawd ob pab no los sib tawm tsam ces yeej ua rau nkawd raug mob thiab tub rog tuag mus lawm coob. Yog thaum peb cia li sab laj ib tog zog tuaj mus puav zog ob tog no, tuaj mus sua zog ob tog no lawm, ces lawv yeej kawg tuag tas xwb thiab yeej yuav tsum tau swb xwb. Thaum no lauj, ua rau cov tub rog plhom siab kawg nkaus, twb tsis cov tub rog, cov neeg uas tuaj saib lawv sib tw nyob rau zaum no xwb hnov Nkauj Xwb lub laj lim tswv yim tag xwb, thiab hnov peb leeg ntawd lub laj lim tswv yim tag xwb, thiaj li ua rau lawv paub loo lawm hais tias lub tswv yim uas Nkauj Xwb tawm los no yog lub tswv yim uas yuav tau noj thiab yog lub uas ntom dua ntais, zoo dua ntais ntag. Thaum no lawv tseem sib cav vig vig voog voog xwb ua cas tus thawj nyeem ntawv thiaj li los hais tias, qib uas peb yuav muab los rau nej sib tw nqi ob uas yog tawm tswv yim xaus li ntawm no lawm xwb, thiab tus muaj yeej yog ntxhais vaj ntxwv Nkauj Xwb. Thaum no ua rau lawv sawv daws ceeb kawg nkaus, xav ntshe tias yog tiag tiag tab sis nws yog cov qib los sim xwb. Lawv tias tsis ncaj ncees yuav tsum yog vaj loog huab tais lawv teem tseg cov lus no ua ntej lawm. Tab sis tus tub nyeem ntawv thiaj li tias tsab cai no yog ib tug txiv huab tais nyuam qhuav tuaj tshiab tuaj, nyuam qhuav tuaj txog, es nws yog tus uas los tawm tsab cai thiab tawm cov sob lus ntawm no los dag nej sawv daws cov neeg sib tw li ntawm no xwb, tsis yog peb teem ua ntej. Ua rau lawv plhom siab kawg nkaus lauj. Thaum no ces thiaj li txog qib los tu kev plaub ntug rau laj mej pej xeem hais tias yuav tu li cas. Lawv plaub leeg ntawd nrog rau Nkauj Xwb thiaj li tau los tu lus, tu plaub ntug rau laj mej pej xeem hais tias lawv yuav tu li cas thiaj li haum laj mej pej xeem thiab thiaj li yuav tsis muaj plaub ntug. Thaum no lawv thiaj li cia plaub tug thawj txiv tsav xwm los xav tau plaub yam teeb meem uas yog los tawm dua tswv yim tshiab tshiab rau lawv plaub tug neeg no los tu plaub ntug. Thaum lawv xav tau plaub yam teeb meem los mus lawm, lawv thiaj li muab sib sau sib sau los tshuav ua ob nqi lawm xwb. Ces lawv thiaj li nug thawj nqi lauj. Lawv thiaj li nug thawj nqi tuaj mus rau Nkauj Xwb lawv plaub leeg hais tias, nyob rau hauv ib lub vaj loog huab tais, tus txiv huab tais no yog ib tug neeg uas nyaum thiab txaus ntshai, tab sis nws yog ib tug neeg uas muaj tsab peev xwm tua rog muaj yeej rau ub rau no xwb. Nyob los mus muaj ib zaug tus txiv huab tais ntawd thiaj li tau coj ib pab tub rog sawv mus tawm tsam nyob rau sab nraud. Thaum nws tawm tsam thiab yuav muaj yeej lawm, tab sis nws hnov tau hais tias muaj cov yeeb ncuab nyiag tsoo tuaj mus rau tom nws vaj loog lawm, ces nws thiaj li tau ntshai thiab thim rov qab los mus. Thaum nws nkag rov qab los mus, ces nws paub hais tias yuav tsum muaj yeeb ncuab tuaj nyob ya kev ya ncua, los yog tuaj nkag nyob rau hauv vaj loog nyiag ua cov neeg hauv tos tua tus txiv huab tais no lawm xwb. Yog li ntawd cov vaj loog uas yuav nkag los rau hauv nws lub tsev muaj tag nrho yog plaub lub, ib lub yog lub rooj vag loj uas muaj tub rog zov coob heev thiab saib xyuas yam uas nruj nreem, lub ntawd tig rau sab hnub poob, ho ib lub nyob rau sab hnub tuaj, ib lub nyob rau sab qaum teb, ib lub nyob rau sab qab teb. Lub uas nyob rau sab hnub poob thiab sab hnub tuaj ntawd yog ob lub rooj vag loj uas muaj tub rog zov nruj heev. Tab sis lub uas nyob rau sab qab teb yog lub rooj vag uas me thiab tsuas muaj ob leeg los xyov peb leeg tub rog zov xwb. Ho lub uas nyob rau sab qaum teb kuj yog lub uas loj zog thiab. Yog li ntawd nej sawv daws twv seb tus txiv huab tais no nws yuav los lub rooj vag twg los, thiab yog vim li cas. Ces lawv sawv daws thiaj li maj mam twv lauj. Tus yawg nqa hmuv thiaj li tias, cia rau kuv twv ua ntej. Tus yawg nqa ntaj los kuj tias, cia rau kuv twv ua ntej thiab. Nkawd ob leeg thooj txhij sib txeeb hais. Ces cov thawj txiv tsav xwm thiaj li tias cia rau tus yawg nqa hmuv twv ua ntej. Tus yawg nqa hmuv thiaj li tias, tus txiv huab tais ntawd yuav tsum los lub rooj vag loj xwb, vim yog hais tias lub rooj vag loj muaj tub rog zov coob thiab muaj tub rog txais tos yam zoo. Lub rooj vag loj thiaj yog lub rooj vag tsim nyog rau huab tais nkag los xwb, teeb meem dab tsi ho yuav mus nkag rau rooj vag me. Ces tus yawg nqa ntaj thiaj li hais tias yuam kev lawm, txiv huab tais yuav tsum los lub rooj vag qaum teb los, vim yog hais tias nws txoj kev uas nws mus tawm tsam no yog nyob rau sab qaum teb, ces nws nkag los nws yuav tsum nkag rooj vag qaum teb los mus. Thaum no tshuav tus poj niam, tus poj niam thiaj li teb hais tias, nyob li ntawm kuv xav lawm, mas nws yuav tsum yog lub rooj vag loj los thiab xwb, vim lub rooj vag loj thiaj li yog lub rooj vag uas tub rog zov coob. Yuav mus tawm tsam qab teb qaum teb los tsis tseem ceeb, tab sis qhov tseem ceeb yog yuav tsum yog los lub rooj vag uas kom nyab xeeb xwb. Thaum no lauj, lawv thiaj li nug los txog Nkauj Xwb hais tias, nyob li ntawm Nkauj Xwb ne, Nkauj Xwb xav hais tias tus txiv huab tais yuav los lub rooj vag twg thiab yog vim dab tsi? Nkauj Xwb thiaj li tias, yog tias tus txiv huab tais ntawd twb paub hais tias muaj tub rog los yog muaj yeeb ncuab tuaj nyiag tos kev tua li ntawd lawm, nws txoj kev tawm tsam nyob rau sab qaum teb, tab sis lub rooj vag nws yuav nkag los yuav tsum yog lub rooj vag sab qab teb. Vim yog hais tias nyob rau lub rooj vag sab qaum teb, sab hnub poob sab hnub tuaj, yog cov rooj vag loj uas muaj tub rog zov coob. Yog li ntawd, yeeb ncuab yuav tsum nkag los nyob rau hauv cov rooj vag no los sib nphoo pes ntxuas nrog laj mej pej xeem, sib nphoo pes ntxuas nrog tub rog, yuav ua rau muaj kev phom sij txog rau txiv huab tais. Yog thaum txiv huab tais los txog rau ntawm rooj vag lawm, cov yeeb ncuab yuav muaj feem pua uas rog xub neeg tua tuaj mus rau txiv huab tais. Yog li ntawd txiv huab tais yuav tsum los rau lub rooj vag uas nyob rau sab qab teb, lub rooj vag me me uas tsis muaj tub rog zov ntawd. Thiab txiv huab tais los zaum no nws yuav tsum tsis caij nees, nws los kav taw xwb, ho nws yuav tsum muaj ib tug txiv huab tais cuav caij nws lub tsheb nees los rau lub rooj vag loj, txhawm rau qhov kom cov yeeb ncuab thiaj li twv tsis tau hais tias tus twg yog txiv huab tais tseeb tiag. Vim qhov chaw uas nyab xeeb tshaj plaws yuav yog qhov chaw uas phom sij tshaj plaws. Lawv sawv daws thiaj li npuaj teg zom zaws rau Nkauj Xwb lauj, thiab tias muaj tseeb tiag. Ntxhais vaj ntxwv Nkauj Xwb lub laj lim tswv yim yeej tsis yog dog dig kiag li. Yog thaum twb paub hais tias muaj yeeb ncuab tuaj tos kev tua lawm, mas kev phom sij yuav tsum muaj, yog li ntawd txoj kev ua hauj lwm ntom yuav tsum tseem ceeb. Koj yuav los qab teb los qaum teb los los tsis tseem ceeb, tab sis yuav tsum xaiv lub rooj vag los uas kom nyab xeeb tshaj plaws thiab kom yeeb ncuab twv txhob tau xwb. Yog li ntawd nqe lus thib ob uas peb yuav nug rau nej yog nqe lus hais tias, tom qab uas txiv huab tais nkag los tau rau hauv vaj loog lawm, thiab paub hais tias muaj neeg phem lawm, vim rau qhov tias neeg phem twb tau tua tus txiv huab tais cuav raws li Nkauj Xwb hais ntawd lawm, tab sis lawv tau kaw rooj vag tiav tag, thiab cov neeg phem tau nyob rau hauv vaj loog no lawm, nws khiav tsis tau tawm rau sab nraud. Yog li ntawd lawv yuav ua cas thiaj li tua tau cov neeg phem thiab thiaj li tua tau cov tub rog uas tuaj tsoo lub vaj loog lawm no? Ces npaj no tus yawg nqa hmuv nws tsis muaj tsab peev xwm yuav txeeb hais thib ib li ntag. Tus yawg nqa ntaj thiaj li tias tsis txhawj li, cia li kom cov laj mej pej xeem lawv nyob hauv tsev kom tag thiab tso cov tub rog tuaj mus tshawb ib lub tsev dhau ib lub tsev, tsis txhob pub ib tug neeg twg nkaum nyob rau qhov twg li. Kuv xav tias tsis dhau peb hnub xwb yuav tsum tshawb tau cov neeg phem thiab coj los txiav caj dab lawm xwb. Thaum no lauj, tus yawg nqa hmuv thiab tus yawg poj niam ntawd nkawd ob leeg kuj nco ncho hau thiab tias, wb los kuj puav leej xav li ntawd tib si thiab. Tab sis thaum no Nkauj Xwb thiaj li hais tias nyob li ntawm kuv, kuv xav txawv, yog tias yuav tua cov neeg phem no xwb mas ua li ntawm ko yeej yog, tab sis yog tias yuav rhuav tshem kom tau pab pawg neeg phem no pab tub rog, ces tsis tas yuav tua li. Vim cov neeg phem uas tuaj ua hauj lwm zaum no, nws yeej tsis yog cov thawj coj tab sis nws yog tsuas yog cov tub qhe xwb. Cia li qhib rooj vag thiab cia cov neeg phem no khiav rov qab mus cuag lawv tus thawj coj. Peb tsis tas yuav nkim sij hawm ua kom laj mej pej xeem ceeb thiab ntshai kiag li. Thaum peb qhib rooj vag lawm cov neeg phem no lawv yeej yuav txawj khiav rov qab mus qhia rau lawv tus thawj coj. Thaum lawv tus thawj coj paub hais tias lawv ua hauj lwm yuam kev, ua hauj lwm tsis tiav lawm, ces lawv tus thawj coj yeej yuav muab lawv rau txim los ntawm txoj kev txiav caj dab, thaum kawg lawv yeej yuav tsum tuag. Ces ua rau peb cov laj mej pej xeem tsis tas ceeb thiab ntshai, lawv cov tub rog los tuag. Thaum no yog cov tub rog tuag lawm yuav ua rau lawv muaj txoj kev sib npau taws, ces peb mam tsoo lub sij hawm no rov qab mus yuav tsum muaj yeej xwb. Thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj npuaj teg thiab tias los ntawm txoj kev teb cov lus nug zaum no lawm, ntxhais vaj ntxwv Nkauj Xwb los puav leej yog tus uas tshaj li dua ntais. Yog li zaum no nej thiaj li paub tseeb lawm puas yog hais tias tus neeg uas tau nce los yog huab tais nws tsis yog ib tug neeg dog dig uas lam tau rub lam tau lam rub lam tau los ntes tom tej los mus. Kuv paub, peb sawv daws paub lawm hais tias nej cov uas tuaj sib tw zaum no puav leej yog tib cov neeg uas kawm siab siab thiab kawm los ntev ntev los tsis hais tub ntsuj los yog laj lim tswv yim. Tab sis qhia rau nej hais tias cov kev paub uas los ntawm txoj kev nqis tes thiaj li yog cov kev paub uas siv tau tseeb tiag. Ho cov kev paub uas muaj los ntawm txoj kev kawm xwb, ces nws tsuas yog siv tau ib nrab xwb, ib nrab thaum ntsib tau lub neej tseeb tiag yuav siv tsis tau lawm. Yog li ntawd hnub no lawm tod yog tshuav leej twg tseem tsis tau txaus siab lees txais ntxhais vaj ntxwv lub laj lim tswv yim thiab lub peev xwm los txiv huab tais vaj Hmoob thiab cia li tawm los, cia peb mam li nrog nej hais cai ntag. Thaum no cov txiv huab tais me ib puas tawm leej tsis muaj leej twg muaj cuab kav tsa tau hauv los, thiab lawv nyoo lees txais lauj hais tias ntxhais vaj ntxwv Nkauj Xwb yog tus neeg uas muaj zoo laj lim tswv yim ntse tiag, thiab tsis tas li ntawd los nws yog ib tug neeg uas muaj txuj tiag. Thaum no thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li tias, Ntxhais vaj ntxwv Nkauj Xwb, nws yog caj ces tsev neeg xeem Luj. Txij no mus lawm tod nws yuav yog peb tus ntxhais vaj ntxwv, yog tus loj tshaj plaws ntawm peb zoo tas ntua txiv huab tais vaj Hmoob. Yog hnub twg nws muaj neej ces nws tus txiv yuav yog tus txiv huab tais vaj Hmoob saib xyuas peb lawm yav tom ntej, ho nws yuav yog niam huab tais. Yog li ntawd nej txhua leej txhua tus yuav tsum tau ua mloog thiab ua raws li kab li kev cai yav tas dhau los. Yog leej twg tawv nyom yuav raug rau txim raws li kab li kev cai. Ces thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li tau lees txais Nkauj Xwb lub meej mom yam uas txaus siab hlo, thiab tsis muaj leej twg hais tau ib lo li cas li. Ces lawv nyias thiaj li rov qab thim mus rau nyias vaj nyias tsev nyias lub teb chaws tag, tom qab uas ua lub koom txoos no tag lauj. Nkauj Xwb os thiaj li dhau mus yog ib tug txiv huab tais uas nyob rau ntawm lawv sawv daws zeem muag thiab sawv daws lees txais. Nws thiaj li tau teeb tsa dua cov kev cai dua tshiab uas yog cov kev cai sau se laj mej pej xeem thiab pab laj mej pej xeem. Nws tau qhia kom cov laj mej pej xeem tau los toov ntswg pas dej thiab teev dej tso dej los ua qoob ua loo nyob rau lub caij ntuj qhuav. Qhia cov laj mej pej xeem los cog nyom cog zaub pub rau tej tsiaj noj. Lub sij hawm uas caij ntuj qhuav koj thiaj li yuav muaj tsiaj coj los tu, coj los muag nyob rau lub sij hawm ntawd koj kev lag luam thiaj li tsis tu. Tab sis tib lub sij hawm no xwb lauj, cov yeeb ncuab uas xws li Moos Kaus lawv kuj chim siab kawg nkaus, vim rau qhov hais tias lawv nyuam qhuav tau txoj kev muaj yeej los tsis ntev xwb, tab sis kuj raug cov tub rog Hmoob rov qab muab raws tua ua nws lawm. Ces tawg tag nrho sab teb chaws Hmoob rov qab txeeb tau cev dej cev av txij nkaus qhov chaw qub los mus nyob nyog li qub, thiab tam sim no lawv tseem saib xyuas nruj thiab khov tshaj qhov qub. Ho cov tub rog Moos Kaus uas thaum ntawd xa tuaj mus 500 leej, ces tuag tag nrho 400 leej lawm, yog 400 txhiab leej lawm, tshuav 100 txhiab leej lawm xwb. Ua rau Tses Kis Khas nkaum tes zog thiab nws ceeb cov tub rog Hmoob no kawg nkaus thiab chim siab kawg nkaus, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Ces nws thiaj li thim rov qab thiab mus so tub rog, sau qaub soo loo thiab sau tub rog ua ntej tso, mam li rov qab tawm tuaj tsoo. Nws tus thawj txiv tsav xwm uas nws ntseeg siab los kuj tseem tuag lawm thiab, tab sis nws kuj tseem tshuav ntau tus thawj txiv tsav xwm kawg nkaus. Qhov uas nws chim siab tshaj plaws mas yog thawj tub rog Mus Tsis ua cas tseem muaj tsab peev xwm ntxeev siab rau nws thiab mus tuaj Hmoob tog lawm thiab. Ces nws xav muab Mus Tsis rho siav kawg nkaus li, tab sis tam sim no Mus Tsis yog tag ib tug thawj tswv nroog uas nyob rau sab teb chaws Hmoob no lawm, los yog tias tam sim no yog tag ib tug laj mej pej xeem Hmoob lawm. Tam sim no lauj, ces cov tub rog Suav liab lawv npaj yuav tuaj tua cov tub rog Hmoob ntag, tab sis thaum lawv nias tuaj txog rau hauv lub nroog Tsuab Luj, ces lub nroog Tsuab Luj yog ib lub nroog uas me lawm xwb, vim rau hlawv kub hnyiab tag, ces tsis muaj vaj loog loj nyob rau hauv no, teeb tsa ib tug txiv huab tais me nyob rau hauv no lawm xwb. Lawv cev dej cev av ces txij ntawm lub nroog Tsuab Luj rov qab los rau lub nroog Paj Tawg los mus rau sab qab teb nram no xwb. Sab qaum teb sab pem uas yog lub nroog Dawm Zeb Dawm Cua, nroog Paj Kawm, cov nroog ntau nyob rau sab pem ces Suav liab muab txeeb tau tag lawm. Tab sis thaum cov Suav liab txeeb thiab nias tuaj txog rau ntawm no ces cov tub rog Hmoob los tau muaj txoj kev teeb tsa sawv dua tshiab, thiab teeb tsa cov thawj tub rog uas khov muaj txuj tshaj lij ntsa tsheej yeej los siab tiv thaiv nroog, ua rau cov tub rog Suav liab kuj tsis muaj tsob kav yuav nias tuaj mus, txawm lawv yuav muaj tub rog coob los xij. Thiab lawv saib tam sim no lub teb chaws uas ruaj khov yog lub teb chaws Hmoob, ho lub teb chaws uas tab tom ntsib kev phom sij yog teb chaws Moos Kaus. Mas yog tias yuav xaiv tua ntshe xus tua teb chaws Moos Kaus ntshe yuav zoo dua tua teb chaws Hmoob. Ces cov tub rog Suav liab lawv tseem sib sab laj hais tias yuav ua txoj twg thiaj li yuav yog txoj uas zoo tshaj plaws. Yeev Tij, Heev Tij thiab Huav Tij lawv peb kwv tij thiaj li tau los sib sab laj hais tias yuav tsoo lub teb chaws twg. Nyob li ntawm Huav Tij nws thiaj li tau hais tias, kuv xav tias peb twb tsoo los txog txij no lawm cia peb raws tua lub teb chaws Hmoob xwb, vim tam sim no lub teb chaws Hmoob tus txiv huab tais nws yog tus poj niam xwb. Mas li ntawd, yog lub zoo hwv tsam rau peb tsoo kawg nkaus. Poj niam ib txwm puag thaum ub thaum i los yeej tsis muaj leej twg teeb tsa poj niam los ua huab tais. Nim no tej zaum lawv tag neeg lawm lawv thiaj li muab poj niam teeb tsa los ua huab tais, mas lawv teb chaws ze ze qhov uas yuav puas ntsoog thiab tsis muaj dab tsi lawm ntag. Tab sis nyob li ntawm Heev Tij thiaj li hais tias, nyob li ntawm kuv xav mas tam sim no teb chaws Hmoob tus txiv huab tais yog poj niam tiag, tab sis cov tub rog Hmoob lawv ruaj khov heev, thiab tsis tas li ntawd los lawv tseem tshuav tus thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej uas yog ib tug neeg uas ntse ib txwm tawm tsam los ntev nrog peb yeej tsis muaj yeej muaj swb. Tsis tas li ntawd lawv tseem tshuav plaub tug thawj tub rog uas ruaj khov yog plaub tug tuam thawj tub rog tsov loj uas yog Nuj Toog, Lauj Qaub, thiab nrog rau ob tug thawj tub rog tshiab uas yog Laj Xeeb thiab Tshaj Yeej nkawd uas yog thawj tub rog Tshaj Yeej Koob thiab thawj tub rog Tooj Xeeb nkawd ob tug me tub. Ob tug neeg no txuj ci tsiav dog dig. Hnov lawm hais tias nws tau kawm tub ntsuj los yog tau txais cov tub ntsuj los ntawm txiv huab tais Feej Lug Lam. Mas peb sawv daws yeej paub hais tias txiv huab tais Feej Lug Lam puag tiam thaum ub thaum i nws yeej yog ib tug neeg uas muaj txuj nrhiav neeg los piv nyuaj kawg nkaus li thiab. Mas yog li ntawd nkawd cov tub ntsuj los yeej tsiav dog dig. Luag tej laus piv txoj lus hais tias ib tug thawj tub rog uas muaj txuj tshaj lij thiab muaj zoo tsab peev xwm, muaj nuj nqis thiab heev tshaj li 100 txhiab leej tub rog. Mas yog li ntawd lawv tseem tshuav txog plaub tus thawj tub rog uas khov li ntawd no tsis txhob tua yim, vim yog Moos Kaus tua yim ntag Moos Kaus thiaj li swb ua dog ua dig li ntawd. Them thij tias lawv cov tub rog muaj coob tshaj cov tub rog Hmoob. Ces kuv xav tias cia peb nias tua lub teb chaws Moos Kaus ntshe yuav yog qhov uas zoo dua, vim tam sim no teb chaws Hmoob no lawv yeej tsis npaj qhov yuav sau teb chaws lawm, lawv tsuas npaj qhov thaiv teb chaws thiab nyob kom nyab xeeb lawm xwb, ces tsis muaj kev phom sij. Thaum no lauj, Yeev Tij thiaj li tias, Nyob li ntawd kuv xav los kuj tib yam nkaus, thiab kuv xav tam sim no raws li kuv ntsia mas qhov yuav txaus ntshai mas lub teb chaws Hmoob no txaus ntshai dua lub teb chaws Moos Kaus lawm. Qhov txaus ntshai yog ua cas? Txaus ntshai vim yog lawv teeb tsa poj niam los yog huab tais. Kuv qhia rau peb hais tias kev ua hauj lag hauj lwm, poj niam lawv yuav ua ntom tshaj li txiv neej. Lawv yuav saib yam hauj lwm me me tseem ceeb npaum nkaus li yam hauj lwm loj loj, thiab lawv yuav ua ntom ib tog zuj zus tuaj mus. Txhua yam hauj lwm lawv yuav nqis tes saib xyuas ntawm lawv tus kheej, yam uas tsis pub yuam kev qhov me me li, tsis zoo ib yam li peb txiv neej. Tab sis yog tias peb cia li yuav tig tua Moos Kaus no mas nws yog ib qho uas txaus ntshai rau peb thiab, vim peb yuav twv tsis tau hais tias lawv yuav ntaus peb nrab qaum tuaj mus los tsis ntaus thiab. Yog li ntawd tam sim no li cas los ntshe peb yuav tau cog kev phooj ywg nrog ib lub teb chaws twg es peb mam li tawm tsam rau ib lub teb chaws twg xwb. Vim tam sim no peb peb lub teb chaws no kuv muaj ntsia lawm yeej zoo ib yam nkaus xwb. Txawm hais tias peb lub teb chaws Suav no yuav yog lub uas loj thiab muaj tub rog coob dua ntais, tab sis ob lub teb chaws me no lawv yeej tsis tau rhiab thiab ntshai peb txog li. Yog tias peb cia li qhib kev tsov rog nrog Moos Kaus, ces thaum kawg tus uas tau paj ntsig yog Hmoob. Yog peb cia li qhib kev tsov rog nrog Hmoob, thaum kawg tus tau paj ntsig yog Moos Kaus. Tab sis yog hais tias Hmoob thiab Moos Kaus qhib kev tsov rog ces tus tau paj ntsig yog peb. Qhov no lawv sawv daws yeej paub zoo. Mas ntshe peb yuav tau cog kev phooj ywg nrog Hmoob lauj. Peb yuav tau cog kev phooj ywg kev txheeb ze nrog Hmoob, yog thaum peb tawm tsam nrog Moos Kaus lawv thiaj li tsis nyuaj, lawv thiaj li yuav tsis ntaus tua peb nrab qaum tuaj mus. Huav Tij thiab Heev Tij nkawd thiaj li tias yuav cog kev phooj ywg tau li cas? Yeev Tij thiaj li tias nej hnov qab lawm los hais tias lawv tus txiv huab tais Vaj Hmoob los yog lawv tus ntxhais Vaj Ntxwv ntawd tseem yog ib tug nkauj xwb xwb, tsis tau muaj dua txiv. Ntawm no yog ib lub zoo hwv tsam ntag. Yog tias peb tuaj yeem nrhiav tau ib tug txiv mus rau nws, cog txoj kev phooj ywg, yuav yog ib qho uas zoo. Peb ob lub teb chaws no yuav tau los sib pab thiab koom tes rhuav tshem Moos Kaus. Tom qab uas rhuav tshem tau Moos Kaus ntawd lawm, yog peb yuav ua li cas los mam li tawm tswv yim dua tshiab. Tab sis nkawd thiaj li hais tias tus poj niam ko hnov los lawm hais tias tsis yog ib tug neeg dog dig, tus txiv neej twg thiaj li yuav muaj tsab peev xwm mus yog tau nws tus txiv. Yeev Tij thiaj li tias qhov ntawm ko yog qhov kuv tab tom nyuaj siab thiab tab tom xav no ntag. Nyob li yav tas nram ntej yog tias peb tus muam ntxawm txhob ploj mus thiab Feej Ncuab txhob tag sim neej mas kuv xav tias yog siv nkawd ob leeg los ua qhov chaw tuam choj rau peb sawv daws hla mas tej zaum yuav siv tau. Tab sis tam sim no tsis muaj nkawd lawm ces kawg tshuav tus poj niam no xwb. Koj sim xav seb tag nrho peb lub teb chaws no leej twg lub meej mom thiaj li yuav tsim nyog nrog rau tus poj niam ntawd sib nrhawg nruab nroos. Cov poj niam uas muaj meej mom siab muaj kev txawj ntse siab no mas nws yog tus neeg uas yuav twv siab nyuaj kawg nkaus hais tias yuav xaiv tus hluas nraug li cas, yuav xaiv tus txiv li cas thiaj li haum rau nws lub siab. Tab sis li cas los kuv xav tias yug los ua poj niam lawm yeej yuav tsum yuav txiv, yug los ua txiv neej lawm yuav tsum yuav poj niam, yeej tsis muaj leej twg hla dhau txoj kev hlub. Kuv mam li nrhiav kom tau ib lub tswv yim thiab nrhiav kom tau ib tug hluas nraug uas kom nws qaug quav thiab hlub, cog kom tau kev phooj ywg rau nws, mas thaum kawg peb lub lag luam no los yog peb txoj hau kev no thiaj li yuav mus tau. Lawv peb kwv tij thiaj li sib sab laj no, ces Huav Tij thiaj li tias yog vim li cas yuav txawv ua luaj li txhua txhua zaus peb tawm kev tsov rog thiab peb sib sab laj no tsuas muaj peb peb kwv tij xwb. Them thij tias peb cov kwv tij muaj plaub leeg tshuav me kwv Loov Tij thiab, tab sis yog vim li cas nws thiaj li nyob rau pem vaj loog saib xyuas pem xwb thiab nws ho tsis nyiam ib yam li peb nyiam. Yeev Tij thiaj li tias ua tib neeg nyob nyias muaj nyias yam txawj, nyias muaj nyias yam uas nyias yuav nqis tes ua. Yog li ntawd qhov ntawd ko yeej yog ib yam uas tsis txawv, tab sis qhov uas txawv ces peb yuav tsum muaj lub siab ncaj ncees tiag. Yog peb yuav ua yam twg, peb thiaj li ua tau raws li peb lub siab nyiam. Yog peb muaj lub siab tsis ncaj ncees uas ua raws li txoj kev lim hiam xwb, hnub no txawm peb yuav ua tau los yeej kav tsis ntev. Txoj kev peb yuav xaiv ib tug txiv thiab xaiv ib tug hluas nraug mus rau lawv tus nkauj xwb los yog tus ntxhais vaj ntxwv ntawd, mas peb tsis txhob vam hais tias yuav xaiv ib tug neeg mus ntxias nws lub neej kom tawg, tab sis peb yuav tsum vam tias yuav tsum tau cog kev phooj ywg kom tau rau lawv tiag tiag kom nkawd sib hlub lub neej zoo zuj zus tuaj mus, mas peb thiaj li yuav tau cog kev phooj ywg tau tiag tiag. Tab sis nyob li ntawm Heev Tij thiab Huav Tij nkawd thiaj li tias, ua li ntawd ko mas wb tsis pom zoo, vim Hmoob thiab Suav ib txwm yeej tsis sib haum. Yog koj yuav mus cia siab tso siab rau lawv yeej tsis tau, peb tsuas yog ntxias lawv tuam choj hla dej xwb. Yeev Tij thiaj li tias, nyob rau lub caij nyoog zoo ib yam tam sim no yeej tsis muaj ib tug yeeb ncuab tseeb tiag thiab tsis muaj ib tug phooj ywg tseeb tiag. Lawv yeej tsis yog neeg ruam, peb los yeej tsis yog neeg ntse. Koj yuav tsum xav tias yog tias koj ntxias lawv xwb, lawv yeej yuav tsum twv tawm. Tsis tas li ntawd lawv nyuam qhuav raug dam duav los ntawm tsev neeg Moos Kaus thiab, leej twg thiaj li yuav ntseeg koj? Yog koj tsis npaj yuav ua zoo rau lawv, ces lawv los yeej tsis npaj yuav ua zoo rau koj ib yam li thiab. Peb tib neeg yog ua txuj xwb, ntsia tib muag xwb yeej ntsia tawm lawm. Mas yog li ntawd yog yuav ua lag ua luam ua ke, yuav koom tes ua ke, yuav tsum muaj txoj kev sib ntseeg siab thiab rau siab tiag tiag thiaj li yuav mus tau. Txog lub sij hawm hloov, txhua tsav txhua yam hloov lawm, txawm tias koj yuav sib hlub sib pab npaum li twg los lub sij hawm ntawd yeej yuav txawj hloov mus raws lub sij hawm thiab yam uas koj nqis tes mus. Ho yog thaum pib xwb koj yeej npaj pib ua tsis zoo lawm ces tsis tas tos yam koj yuav tau txais lub sij hawm thaum kawg los kiag li. Thaum pib koj twb pib zoo tshaj plaws, koj twb ua tus uas zoo tshaj plaws, ntseeg siab tshaj plaws, tso siab tshaj plaws, mas yam uas koj tau txais los thaum kawg twb tsis tau raws li lub siab xav. Yam no no yam uas kuv kawm paub los hauv kuv lub neej tseeb tiag, tsis yog kev kawm tab sis yog kev paub los ntawm txoj kev nqis tes. Nkawd ob tug tij thiaj li tias, koj yog tus kwv, koj yog tus uas coj peb sawv daws, yog koj hais li ko los yuav li koj hais los yeej tau kawg. Tab sis peb yuav nrhiav tus hluas nraug zoo li cas, peb yuav nrhiav tus txiv neej li cas thiaj li tsim nyog yuav phim nrog lawv tus ntxhais vaj ntxwv? Yuav tsum yog tub huab tais, yuav tsum yog ib tug neeg muaj meej mom siab muaj txuj tshaj li mas thiaj li phim nrog. Tam sim no peb tsev neeg puav leej yog tib cov neeg uas muaj poj muaj sev tas lawm xwb. Ib tug neeg muaj meej mom ib yam li ntxhais vaj ntxwv Nkauj Xwb ntawd yeej tsis kam yuav los ua leej twg niam yau kiag li. Peb yuav ua li cas mas? Yeev Tij thiaj li tias, tus neeg uas yuav ua tau Nkauj Xwb tus txiv los yog ua tau Hmoob tus ntxhais vaj ntxwv ntawd tus txiv tus hluas nraug, nws tsis tas yuav zoo zoo nraug, tsis tas yuav muaj muaj nyiaj, tsis tas yuav txawj txawj ntse thiab muaj muaj meej mom los yeej ua tau. Txawm yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb los yeej ua tau. Koj sim xav seb yog koj puas yog li ntawd. Lub sij hawm uas koj twb muaj meej mom siab txog qib uas kawg nkaus lawm, lub sij hawm uas koj twb yog tus neeg uas muaj nyiaj txog qib uas kawg nkaus lawm, lub sij hawm uas koj twb yog tus neeg uas ntse txog qib uas kawg nkaus lawm, koj tseem ntshaw kom leej twg ntse tshaj koj ntxiv thiab? Koj tsuas ntshaw tus neeg uas los nkag siab koj, koj tsuas ntshaw tus neeg uas los yoog tau koj, koj tsuas ntshaw tus neeg uas los txhawb nqa koj, thiab koj tsuas ntshaw tus neeg uas muaj lub siab dawb paug hlub tiag tiag xwb. Yog li ntawd tus neeg uas zoo li ntawd no tsis tas yuav txawj ntse, tsis tas yuav zoo zoo nraug, thiab tsis tas yuav plhaw fes txhua tsav txhua yam li, nws yeej twb yeej ua tau, vim txoj kev sib hlub yog los ntawm tib neeg lub siab. Yog li ntawd cia rau kuv mam li nrhiav kom tau ib tug neeg uas nkag mus kom tau rau hauv ntxhais vaj ntxwv Nkauj Xwb lub siab lub sij hawm peb lub hlis no. Yog li ntawd lub sij hawm peb lub hlis no peb tsis txhob mus kov nrog cov tub rog Hmoob, tsis txhob mus tawm tsam thiab ua rog nrog lawm. Peb yuav tsum nyob yam ua tus tus thiab nrhiav lub hwj tsam tos kho txaus tso. Yog tias peb yuav nqis tes peb yuav tsum nqis tes nrog Mus Kaus lawm xwb, mas thiaj li yuav siv tau ne. Nkawd ob leeg thiaj li tias ua li ntawd los tau kawg. Yog li ntawd cia rau peb sab laj thiab sau tub rog kawm tub rog li peb lub hlis tso, tawm tswv yim kom nto, seb puas muaj dab tsi txawv txav tso, peb mam li nqis tes dua. Ces lawv peb leeg kwv tij txawm sab laj tseg li ntawd os. Ho nyob li ntawm Nkauj Xwb, ces nyob rau Nkauj Xwb lub siab nws tseem muaj lub tswv yim xav tias cia rau nws yuav teeb tsa rau thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej los yog tus nyob uas qeeb meej mom kawg nkaus los saib cov tub rog thiab saib lub vaj loog. Ho nyob li ntawm Nkauj Xwb tej zaum yuav nqis rov qab mus rau Xov Tshoj teb, mus kawm kev paub thiab mus saib nws tsev neeg nyob rau sab Xov Tshoj teb, mus nrhiav nws tus nus Luj Xeem Fooj seb dua twg lawm. Vim Nkauj Xwb nws yeej ntseeg tau hais tias Luj Xeem Fooj txawm yuav ploj nyob rau qhov twg, lwm tus yuav tsis paub los ntseeg tias txiv huab tais Luj Kab nws yuav tsum nrhiav pom thiab paub hais tias nyob rau qhov twg xwb. Ces nws xav mus nrhiav kom tau Luj Xeem Fooj seb nyob rau qhov twg, vim tam sim no lawv tsev neeg tsuas tshuav Luj Xeem Fooj nkawd ob leeg lawm xwb. Nkauj Xwb txawm npaj tseg tau li ntawd rau hauv nruab siab lauj, tab sis tsis tau tham qhia rau leej twg, nws tseem npaj nqis rau Xov Tshoj teb xwb. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es nco ntsoov txhob hnov qab like thiab subscribe pub rau kuv txhawm rau qhov koj thiaj li yuav tau txais mloog ntua yuav los tom ntej no. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu, mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau.